Croeso nôl i'r prif gylch, gyda finne Heledd Cynwal a Owen Griffiths yn gwmni chi. A rhywbeth eitha diddorol wedi digwydd yn rhan ddeheuol y prif gylch, Owen, gyda'r adran ec, yr rhedeg eto. Ie, y beirniad wedi tynnu nhw fewn mewn i res, a wedyn fel arfer ni'n gweld y beirniad yn gofyn iddyn nhw gerdded nôl allan, ond y tro yma ni wedi gweld y beirniad yn gofyn iddyn nhw rhedeg. Felly mae'n rhaid bod eisiau cymharu nhw yn symud. Felly yn amlwg gyda'r beirniad Nicola Jones, mae'n rhoi pwysles ar symudiad. Mae'n cyfri'r symudiad yn rhywbeth pwysig iawn. Ond dwi ddim wedi gofyn i'r cwbl fynd allan, dim ond y rhes flan dwi'n meddwl. Felly does dim rheolau pendant ynglyn â beth yw gofynion y beirniad i ofyn i'r ceffylau i wneud te, achos fel arfer ni'n gweld y cerddediad a wedyn y drot yn ôl tuag ati, ond anamal iawn ni'n gweld rhedeg. Ie, gyda'r beirniad, hi yw'r bos yn dyfetwm, mae lan i'r beirniad i wneud beth mae hi eisiau, ond yn amlwg mae yna rhywbeth am symudiad gyda'r ceffylau yma mae eisiau cymharu, achos nath i ofyn iddyn nhw rhedeg allan, felly mae rhaid bod yna rhywbeth am ydy'r symudiad mae hi eisiau penderfynu. Mae yna 11 yn y dosbarth, oedd yna 21 wedi cofrestru yn y lle cynta. Oeddi, mae wedi gweud yn dwi, mae rhaid iddyn nhw gael y pecyn llawn fel y beirniad Nicola Jones. Fe wedodd hi y pecyn llawn a mae rhaid iddyn nhw symud. Felly'r cynta a'r ail yn sicr heb newid. Joe Mason, She's a Miracle, sydd ar y brig ar hyn o bryd, safoi Peaky Blinder ar fam Teip Cob Zeta. Ac wedyn yn ail ar hyn o bryd, Sarah Butterworth, Stafford Limited Edition. Buckles Cherry Tango tad ar fam Stafford First Edition. Joe Mason sydd fan hyn yn dangos. Joe yn arddangos, un o'i gyffylau fe'i hunan. Ac yn neud pob peth o fewn i allu i gadw'r llun perffaith yna. Ydy, fe sy'n ar swydd anoddaf fydden ni'n gweud ar hyn o bryd, oherwydd mae rhaid iddo fe gynnal y ceffyl na, oherwydd ond un ffordd gallith e fynd a lawr o hynny. Yeah. Felly mae rhaid iddo fe sicrhau bod yn cadw sylw'r ceffyl a cadw'r ceffyl yn ben uchel. Yn ail, mae Stafford Limited Edition yn iddo i Sarah Butterworth o'r march Buckles Cherry Tango ar gaseg Stafford First Edition, ond mae e wedi selio. A wy'n siŵr fydd Joe Mason Arbenni ddigon. Da iawn, Joe. A dyma ni felly canlyniad y dosbarth olaf yn yr adran ac cyn ein bod ni'n symud ymlaen at y camperiaeth ifanc. So we have a result in the final class of the morning, or should I say the afternoon by now, in the section C before we move on to the Youngstock Championship. And many congratulations to the winner of the 3-year-old filly class on page 199 of your catalogue. And winning this class is number 648. And this is Joe Mask, She's a Miracle, property of Joe Mason. So llongyfarchiadau mawr I chi ar ennill y dosbarth hwn. A rhowch gymrydwyeth fi, give a round of applause as the winning section 2C. Wel, mae'r pendroni a'r dyfalu ar ben, mae'n gwbl glir bellach. Mae Joe Mask, She's a Miracle yn eiddo I Joe Mason sydd yn ennill. Llongyfarchiadau mawr iawn yma yn yr adran ec. A Joe Mason wedi wneud I waith yn ardderchog yn dangos y creadur arbennig yma. We have number 638. And this is Stafford Limited Edition, property of Sarah Butterworth. Yn y drydedd safle in third here today.